dvpshø̀ng dvgvp ang shv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shèlut we kàngpè svng ngà shvngshø̀ng. Shvngbe svng pàmvrà yalvng tø̀ taq gvray mòngkà kèní tiqlvngcè dvshatké mvyǿnge. Mòngkà tiqciq svng rølv́m íe. Màtiq kàru 28 tut 20 ciq, ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà dv́ngte shvngbe angmaqí lvcv̀n lú ngò dø shèngøtnøng èyv̀ngnøng rvgaq mvpìm yabàn lv̀ngdø̀m ni høq ngà nø kadvgvp gø namaq nvng tiqdø v̀llv́m íe a lòe. Mòngkà yaciq kèní dèni tiqlvngcè dvshatké mvyǿng we nø gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl we gvray íe wa we kàgo kèní dvshatké mvyǿnge. Kà yakà nø Abraham maq, Yaku maq, Isak maq svng gø gvzá dvká mò nø kà yakà rvtnø angmaq gvzá nònggùn lushì nø gvray mv́rdv̀ng taq ìshøt ìgv̀n lún yà ngà. Wemvdv̀m taq nø dvzv́rrì svng gø kà yakà lv̀ngdø̀m laq mò we taq kadvgvp gø nøt mvcv̀mlv́m gvray nø nøngmaq nvng tiqdø bv̀nlì wa pè íe, nøngmaq svng roqrim, namaq svng roqrimshú pè ǿngàe wa we Yesuí lvp yà ngà we kà íe. Wervtnø ngà nø nà nvng namaq nvng tiqdø kadvgvp gø v̀llv́m íe wa we vshø̀m dang kèní, lvjø̄m shø̀m dang kèní dvshatké mvyǿnge. Nv̀mlat tiqdang nø ngàí namaq svng roqlv́m íe wa we kà íe. Ngà nø namaq nvng kadvgvp gø tiqdø v̀llv́m íe wa kà nø ngàí nø namaq svng roqlv́m íe wa kà lvjø̄m v̄le. Wervtnø Abraham nvng Yaku maq svng gø Nv̀mpv́ng nv̀mlat 15 tut 1 ciq, Nv̀mpv́ng nv̀mlat 28 tut 15 ciq taq gø Abraham nvng Yaku svng gø gvrayí gvzá shvla dø angmaq svng ang dang dang taq yvklv́m vhǿm lú ngò nìgø nònggùn dvkv́ng yà ngà. Abraham svng gø ìshøt ìgv̀n gø zí yà ngà, angí dvzaqshì long we bv̀nlì gvrayí dvbā ngò nø gvray nø angmaq nvng tiqdø vl yv́ng kèní Kanan vsvng rì múng taq vl we vsvng rìí gø Yaku maq, Isak maq, Abraham maq shvngbe svng nø gvrayò angcè íe wa nø dǿ mò nø Kanan vsvng rìí gø gvzà svre yà ngà wa. Wervtnø gvray nø nøngmaq nvng kadvgvp gø tiqdø vl pè í rvtnø èroqì nø ègarì we íe. Wervtnø pàn svrelv́m mvrá kapaq kadang taq ínìgø pàwàì we ínìgø gvray kaq vlǿmshàì nø cúnshàí gvray nø nøngmaq svng roqgarshú pè gvray íe wa lòng kadvgvp gø kayv́ng tuq ínìgø dvdá mì nø gvray kaq vlǿmshìlv́m waí wangkà nv̀mlat tiqkà dvshatké mvyǿnge. Vní kà wakà nø ngà nø namaq nvng tiqdø v̀llv́m íe wakà nø ngàí namaq svng dvkùmlv́m íe, ìshøt zílv́m íe wakà íe. Wervtnø Màtiq kàru 6 tut 25 ciq nvng 26 ciq taq nø shagóng dvpvt gónggì mvrà waó muqlàng vcārì dv́ng nø kvt gø mvkvtnvm, shvrvt gø màshvrvtnvm, vzá taq gø màdvkømshì we angmaq svng gvrayí dvkù mòe wa íe. Rvgaq tø̀m taq vl we calóng cacønrì dv́ng nø dvkù mò kèní nø vsvngrì svng téwa gvrayí nø ìshøt zíshú pè íe wa lòng. Wervtnø muqlàng vcārì mvdv̀m namaq nø èríngnønge waó. Wervtnø Shvgùn zàywà 111 tut 4 ciq kèní 5 ciq taq nø Yehowa nø jejú pv́ng nø mvrézà nøt vl pè íe waó. Vrá nø gvray kaq vpǿ svrerì nø angí v́mlv́m zíòe waó. Shvgùn zàywà yaciq ní taq nø wervtnø gvray angcèrì svng nø kadvgvp gø mènànaì. O kayv́ng tuq ínìgø pàwàì we ínìgø gvrayí dèkù mìe, shèá mìe, gvrayí vmv́nshaq vsvngrì shvngbe dvpvt nø rvgaq shvniq taq ínìgø muqlàng taq gø rvgaq dv́m yv̀ng shvngbe taq vpǿ pv̀nrì wa gv́nlà yv̀ngshà. Wervtnø nøngmaq nø kadv́ngte mungkàn vsvng cen angwv̄n a lì we íní ni vrv̀m yaq vrv̀m màá mì we nø tiqyaq gø mà gvray wedø dèkù mì we íe. Wervtnø nøngmaq nø nøt laq mvcà mì gvray kaq vlǿmshàì nø ìshøt zíshú pè angkàng nøngmaq nvng tiqdø vl we gvray kaq shaqkv́mshàì nø cúnshàì wvng nø vní kà wakà taq nònggùn zí mvyǿnge. Vrá ngà nvng nø, ngà nø namaq nvng tiqdø v̀llv́m íe wa we vlvjø̄m shø̀m kà wakà nø gvray nø ngà nø namaq nvng tiqdø bv̀nlì wàlv́m íe wa pè íe. Wervtnø Moshií svng gø gvrayí nònggùn dvká ngò we gvzá nònggùn lushì yà ngì we nø kà yakà íe. Ngà nø nà nvng tiqdø v̀llv́m íe mèsèrè nì wa nø Midian rvgaq kèní èbúng nø Ejip múng taq vl we Israel vsvngrì vshuqrì svng, Israel vsvngrì svng bobo vnèí nà gù ngá mò a lòe o. Tá Ejip múng kèní jø̀ngjǿng vgùnglv́m Gvrayí angmaq svng, ang svng lvp yà ngà. Iwe ang nø shaqcv̀m me wedø adø wa nø mvme shǿnshì yàng ínìgø, mìcèrè ni nà shaqcv̀m we taq ngà nø tubǿmshú ǿngè, dvbvngshú pè ǿngè, nà nvng tiqdø bv̀nlì wàlv́m íe wa kà kèní ang nø gvzá nònggùn lushì yà ngì. Búngvm kàru 3 tut 4 ciq taq gø yalòng taq gvzá Moshi nø nònggùn lushì nø Israel vsvngrì vshuq í we Ejip múng kèní Israel vsvngrì svng shøl yà ngà. Yalòng nø Gvray jórnònggùn kèní shøl lún yà ngà. Yoshuya kàru 1 tut 9 ciq taq gø Yoshuya gø Moshi shìá mì mèpvng Yoshuya gø wedøni Israel vsvngrì svng zv̀n dvtut shøl ràe vl lúngà dvgvp ang gø gvzá nøt cv̀m yà ngì. Wedvgvp Gvray a we nø nà nvng ngà nø tiqdø bv̀nlì wàlv́m íe, nøt mècv̀m nì dèkv́ngshì èshøl bǿò a lò kvt nø zv̀n dvtut Yoshuyaí gø Israel vsvngrì svng shøl lò nø dvzaqshì dvgvp gvzá ang svng vrèò we koqkv́mrì ngv̀nshàrì svng gø ang nø Gvray jórnònggùn kèní vtú dá ngò nø Israel cèrì svng shøl yà ngà. Wervtnø nøngmaq nvng kadvgvp gø tiqdø bv̀nlì wa nø tiqdø ìshøt ìgv̀n zíshú pè, nøngmaq svng roqgarshú pè, nøngmaq svng vhv́ng dvzv́rshú pè nø Gvray wa íe. Kamúng karvgaq tuq ínìgø pà we ínìgø Gvray kaq vlǿmshàì nø cúnshàì wvng nø Gvray mòngkà kèní tiqlvng dvshat kø dv́ngte narlv́m íe. Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀l lòng laq vl daq. Ngà svng èshvlē. Wa, ha, kàngpè jejú rì, ngà lvpat taq rø mvtø̄mshì. Bèní nvpní kadvgvp í gø.